Qhia khawv koob pub rau Hmoob, yog lub caij nyoog koj noj pob txha ntses daig rab pas, los yog ib tug poj niam twg uas yug me nyuam nyuab nyuab tsis txawj tau, siv txoj khawv koob no. Muab peb txhum xyab ib taig dej coj los rau ntawd, thaum lub sij hawm koj hais ib zaug xaus nkaus, koj yuav tau tshuab peb pas rau cov moov xyab kom poob rau tais dej thiab kom tais dej ntaus yig leeg, mam li muab rau tus neeg haus. Koj yuav tau ua peb zaug. Txheev com, txheev leej vam com vam leej, txheev tom tuam ku huam, vib taum hwv, nyawj ku huam, heb lus xeem thav, lem keeb ku, lees txheej. Txheev com, txheev leej vam com vam leej, txheev tom tuam ku huam, vib taum hwv, nyawj ku huam, vib lus xeem thav, leem keeb ku, lees.